Mae Firelei Baez yn artist a fagwyd yn Dabajon yn y Weriniaeth Dominicanaidd ger ffin ogledd-ddwyreiniol Haiti ac mae'n byw yn Efrog Newydd ar hyn o bryd. Digwyddodd ei hymwneud cyntaf â chelf pan oedd hi'n 2 oed a phenderfynodd dorri hoff siwt waith ei mam. Roedd Baez yn ofni cerydd, ond yn hytrach dangosodd ei mam iddi sut i wnio gan sbarduno creadigrwydd Baez a'i helpu hi ddod o hyd i'w llais. Yn fwy diweddar, mae Baez wedi arddangos ei gwaith yn fyd-eang gan gynnwys yr amgueddfa celfyddyd fodern yn Efrog Newydd a chanolfan gelfyddyd gyfoes Wit de Wydd yn Rotterdam. Y cyntaf o gyfres o'r holl waith newydd a welwn ar gyfer Artist Mundi nawr yw Untitled, map o'r ymerodraeth Brydeinig yn America, a wnaed gan ddefnyddio paent acrylig ac olew ar gynfas printiedig archifol. Mae'r peintiad yn dangos ffigwr sigwapa sy'n teithio dros ddyfroedd cythryblus triongl Bermuda. Yng nghanol y peintiad mae ffigwr ailadroddus y mae Baez yn ei ddefnyddio yn ei gwaith, y sigwapa, ffigwr mytholegol benywaidd sy'n byw yn y mynyddoedd a'r coedwigoedd mewn lle'n gwerin Dominicanaidd. Roedd sigwapa'n nodwedd gyffredin o straeon plentyndod Baez fel rhybuddion i osgoi gwylltineb, natur ac annibyniaeth. Yn yr haen o dan y peintiad gallwn weld segment wedi argraffu o fapiau atlas a gyhoeddwyd yn Llundain ym 1733 yn dwyn y teitl A Map of the British Empire in America with the French and Spanish settlements adjacent thereto. Yr unig dir sy'n weladwy o hyd yw'r ynysoedd Bermuda a'r ardal o gefnfor a elwyr yn driongl Bermuda, lleoliad sy'n gyforiog o ansefydlogrwydd a phosibilrwydd i'r artist. Cafodd yr ynys hon ei threfedigaethu gyntaf ym 1607 gan y Brenin James y cyntaf o Loegr, a heddiw mae'n dal i fod yn diriogaeth dramor Brydeinig. O gymryd cam yn ôl gallwn weld y sigwapa yn cerdded yn hyderus i ddyfroedd y safle dirgel hwn. Yn wych o hybrid o ran cyfansoddiad, mae'r sigwapa yn gorymdeithio ymlaen ac yn edrych yn ôl gan awgrymu teimlad o saudade, term o Frasil ar gyfer cyflwr emosiynol dwfn o ddeheuad hiraethus am rhywbeth absennol sy'n cynnwys priddglwyf dwfn a llawenydd hefyd. Hefyd, mae Untitled City Incinerator B yn cynnwys darlun Baez o'r sigwapa benywaidd sydd yma'n ymgorffori'r potensial i herio confensiwn gormesol a thorri drwy genedlaethau o ddyledion carmig. Yn y gwaith hwn, mae'r peintiad o sigwapa sydd wedi dros beintio gyda gwallt moethus yn pwyso i mewn tuag at simneau gwaith llosgi sbwriel. Mae'r gwaith llosgi wedi argraffu o ddiagram arolwg pensaernïol a wnaed ym 1937 o losgydd B dinas New Orleans. I Baez, mae'r safle llwythog yn cynrychioli cyrff a gollwyd drwy gydol hanes dyrys New Orleans. Fodd bynnag yn y tu blaen eto, daw'r ffigwr hybrid planhigyn yn rym cenhedlol, cynhyrchu a gwaredol, y mae ei wallt yn blaguro, deilgangau coch a ffetalau tegeirian, y mae ei tendrilau ymledol yn ymestyn ar draws y canfas. Gwaith olaf Baez yw The Soft Afternoon Air as You Hold Us All in a Single Death, To Breathe Full and Free, A Declaration, A Revisioning, A Correction. Wrth edrych ar y gwaith yn ei gyfanrwydd, gallwn weld gosodiad sy'n cynnwys 81 o weithiau ar gefndiroedd printiedig wedi cymryd o fapiau archifol a thudalennau llyfrau y mae Baez wedi heini a delweddau pwerus i greu ffyrdd newydd o ddeall straeon a etifeddwyd. Yn y gwaith hwn, cynrychiolir ffurfiau lluosog lliwgar wedi peintio ar ffurf collage o fenywod fel arwresau sy'n creu newid gan ddychmygu ac adennill dyfodol. Rydym yn gweld y ffigurau hyn yn cyfwynebu'r broses o ffurfio hanes ac yn amlygu'r bregisrwydd her a'r cheuthau sy'n breintio'r rhain arretifau dros eraill. Yma, mae Baez yn tanlinellu ffrydiau o ddylanwad ymhlith hanesion cydberthynol o annibyniaeth y chynnydd du, yn y Caribi, cyfandir America ac yn fyd-eang. Enghraifft, wedi osod ar ben taflen gan yr Afro-American Patrolmen's League, mae Baez wedi peintio teirs ar dân, motif gweledol cylchol arall yn ei gwaith sy'n dynodi gwrthryfel byd-eang yn erbyn hiliaeth y gormes. Yma, gwelwn 2 ffigwr benywaidd a'i pennau gyda'i gilydd a gwallt y breichiau wedi cydblethu yn symbol o'i pŵer cyfunol, tra bod adeiladau eteolydd ynt ar dân. Mewn mannau eraill yn y gwaith, mae Baez yn cynnwys delwedd archifol o Gaerdydd, cerdyn post lle gwelwn Long yn mynd i mewn i ddociau biwt, wedi'i goleuo mewn fflamau glas a melyn gyda delweddau ar ffurf collage o bobl bwysig du ymhlith y lliw. Mae'r fflamau sy'n tanio'r llong yn cyfeirio at y newyn a ddygwyd o'r llongau i'r dociau ac yna mae solaw i Gaerdydd.
Roedd Doc Butte o fewn ardal a elwyd gynt yn Tiger Bay sy'n dwyn yr arwydd Bai Caerdydd heddiw. Mae'r ardal wedi bod yn gartref i lawer o gymunedau o 4 ban byd, pobl o'r Caribi a gorllewin Affrica'n bennaf. Mae gwaith Baez ar gyfer Artist Mundi 9 yn adleisio hanes Caerdydd ei hun fel dinas borthlaf a oedd yn gweithredu o fewn yr ymerodraeth Brydeinig ac yn cydnabod hanes nad yw ein cael ei gydnabod yn aml.